Seryoso. Sarap ba yan? Basta pagkain. Yummy. Basta food. Yummy po. Gusto yan ni Zane. Clap your feet. Clap your feet. Clap your feet daw. Clap your feet. No. I'm eating right now, mommy. No, clap your feet. Ay, pero talaga yung baby ko. Sino yan? Sino ba yung cute na yan? 6 months ka na, anak. Di pala tumutubo yung buhok mo, ah. Kalbo pa rin ikaw, ah. Kalbo pa rin. Good job naman yung baby ko. Ay, sus! Sarap naman. Grabe naman yan, ah. Hindi ko makita kung nasan yung high chair mo. Oh my. Dirty na. Lapit na maubos. Konti na lang. Ay, grabe. Luluto ulit ako mamaya. Lutuin ulit natin yan mamaya. Nagustuhan ng batuting. Nagustuhan ng carrots, patatas, and broccoli, and moringa leaves. Mga malaki. Big mouth. Wala na. No more na. No more na po. Wala na po. Simot sarap. Good job. Yehey. Good job ang baby ko. Say hi. Ay, ano yun? Say hi. Wala paligos, mami. Dede pa to pagkatapos. No.